Ephesians chapter 1 verses 3 to 14. No pagsasaritaan tayo ti bendisyon ket ti amon iti tao kwarta kinabaknang adu nga balay no amin nga sanikwa no dati lugan mo nga SUV, okay? Dadya iti panunutan tayo nga bendisyon. Nga man niya iti ibagbagana dito Ephesians 1:3. Nga kunana, blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with every spiritual blessing in the heavenly places in Christ. Ibagbagana dito nga datayo nga namati. You are blessed by God. Benendisyonan da ka ni Apo Diyos. Gaputan ni Apo Diyos kunana na bendisyonan ni Apo Diyos. Nga iti blessed God, benendisyonan na da tayo iti every spiritual blessings. Inya da iti every spiritual blessings. Amin nga bendisyon kat in bendisyon na kada tayo. Okay. Inadagito nga bendisyon. Number 1, Ephesians chapter 1 verses 3 to 14. Verse 4 kunana, in Christ you are chosen before the foundation of the world. Agasong dayjay ngay han kapailaan nga nayanak. Pinili dara tayo. Dayjay ti bendisyon. Nga adagayam iti Dios nga mangpanpanunod kada tayo. Nga siya ni Edren haan pailangan na parswati lubong pinilinak. Haan nga gapu ije laing ko, sirip ko, performance ko, position ko, achievements ko, haan nga dayjay iti qualification nga pinilinak nga nagbalin nga anak na. Okay, gapu ko ni Hesus Kristo. Gapu jay inaramid na Jesus ijay krus ti Kalbaryo. Dayjay iti nakaskas daan. Isu nga kas jay kamat ayat nga kakabsat. Haan laang nga siya. No aday iti pamatin. Pinili da ka ni Apo Diyos. Ti rason mo apay nga pinili da ka ni Apo Diyos. Gaputa namati ka. Uri kita ijay the whole Bible. Dagiti pinili na. Dagiti heroes of faith in the Bible. Dagiti prophets. Dagiti kings, no apay nga napili da because of their faith. Ado man tinagkurangan da ng gapu iti pamati. Okay. So nga dayjay nakaskas daw pinili dat nat tayo kani Apo Diyos. And number 2, in Christ He predestined us for the adoptions as sons. Okay. Before the foundation of the world, gapu ko ni Hesus Kristo, it's not our own effort or achievements nga nagbalin tayo nga anak ni Apo Diyos. It's because of Jesus Christ. Okay, verse 5, having predestined us to the adoption as sons by Jesus Christ to Himself, according to the good pleasure of His will. Di ba? Di panunot ni Apo Diyos. Han nga panunot ti tao, han nga panunot ti kaaruba, han nga panunot ni pastor, han nga panunot ni padi nga pinili na datayo ni Apo Diyos. It is the mind of God, it is the will of God. Kati panunot ni Apo Diyos nangat nga ito nga dayong ti panunot tayo. Galatians 3:26 kunana amin tayo nagbalin nga anak ni Apo Diyos through faith. Pamati ka ni Apo Diyos. Okay? Haan nga DJ kapanunutan iti tao. Isu nga urian niya iti ibagbaga dagita nga kaaruba dagita nga inimim. Nga negatibo nga banag ken ka. Basta nakasintro ti pamating ka ni Jesus, anak daka ka ni Apo Diyos. Uray jay Galatians 4:6 kunana, because you are sons, God has sent forth the Spirit of His Son into your hearts, crying out, Abba, Father.
Isu nga, it is not the pastor, it is not the other people there, it is not our neighbor, iti mangibagbaga nga anak dadatayo ni Apo Diyos, it is the Holy Spirit, it is God. Dahil dyan, ti masapong nga panunutan tayo. Ni Apo Diyos, ti mangibagbaga, the creator of the universe, heaven and earth, iti mangibagbaga, iti sauna, nga sikakit, anak daka in may dito'y puso tayo, awagan tayo iso na ti Abba Father. Ti Abba Father, He is very close Father. He will never leave us nor forsake us. Haan nga mangbaybayan nga Ama. Dito'y lubong adu ti Ama nga mangbaybayan kadagiti anak na. Adu ti ubing nga mabaybayan adamot ti Amada. Ngam dito'y Abba Father. Ti Abba Father saan nga pulos nga mangbaybayan ti anak na. And it is not us han nga datayo ti mangibagbaga, it is the Holy Spirit, it is the Word of God. Naawatan tayo nga Romans 8:17, and if children, then heirs of God, and joint heirs with Christ. Makipagtawid tayo. Wow, that is the blessing nga ibagbaga na dito. Hana nga ibagbaga iti kwarta. Hana nga ibagbaga iti kinabaknang dito. Hana nga ibagbaga iti adu nga balay mo, adu nga lugan mo. He is speaking your relationship with God. As sidag ka ni Apo Diyos. Inya pa iti ibagbaga na no apay nga nabendisyonan tayo dito. Ijay verse 6. In Christ, number 3 dito. In Christ we are highly favored. Verse 6, to the praise of the glory of His grace, by which He made us accepted in the beloved. Kunana, gapu iti parabor, glorian iti parabor ni Apo Diyos. It is His grace. Iti grace kat saan nga mabayadan. Binayadan na Jesus nga intid na kadatayo nga libre. Antay nga kaya nga mabayadan. Antay nga questionaran ti parabor ni Apo Diyos. Gapu ta iti parabor na He made us accepted in the beloved. Okay, amuyo da iti word nga accepted. Iti Greek na kat charito. Charito. Nga ti kayat na masawon highly favored. DJ highly favored nga da ito'y special treatment. Okay. Dito'y kabinggitan, no dati okasyon, no dati kasar, katsyempo iti panangan, adu iti pila. Gaputa nagpartida iti 10 nga baboy, 15 nga baboy, baka, nuang. Kaya't in may iti adu nga tao nga maki atendar iti kasar. Okay, kat no tiyempo ti panangan nagatidong nga pila. Ngem no adda the mayor, the governor, the congressman, adda the attorney, sinupay sandang agpila dagita. Tama di da nga madino mainitan pi mandita, andang agpila ada iti table. Lamisaan nga nakasagana kadakuana. Dahil iti makunkunan nga special treatment. Kat iti word nga special treatment, charito. No iti sangwanan ni Apo Diyos, His favor is for us. Dahil iti bendition. Amo yung, iti favor ni Apo Diyos ada kadatayo. Iti treat ni Apo Diyos datayo nga special. Apay. Gaputa naglawag in may na Jesus nga ikaro na tibasol tayo. That is special treatment. Haan nga datayo tinangikaro iti basol tayo. Apayan tayo nga makita rin. That is the blessing. Tapno iti kastasikakin siya kat mapakawan iti basol. May reconcile tayo ka ni Apo Diyos. Dahil iti bendition nga ibagbaga na dito ayatan nga kakabsat. Amen? Number 4, in Christ we are forgiven of all our sins. Verse 7, kunana, in Him we have redemption through His blood, the forgiveness of sins according to the riches of His grace. Nakita tayo? Kasano nga napakawan tayo? Kasano nga ginatang na Jesus da tayo? According to the riches of His grace. Hana ko na nga according to your religion. Hana ko na nga according to your achievement. According to your penitensya, according to your parents, according to the pastor, according to the priest. And natin bagana according to the riches of His grace. Parabor ni Apo Diyos nga napakawan tayo.
But if you are forgiven, among no nadalusan ka, okay? No sa anak nga nadalusan, awanak dito yung agsasao. No sa anak nga nadalusan, adanga ak ngagbisbisyo dita. Binalusan dak ni Apo Diyos. Pinakawandak ni Apo Diyos. Isu nga I decided nga usaron dak nga mangibingi iti saso. Mangibingi iti parabor mo. Tati parabor mo han nga mangidoron kin ka nga agbasol. Parabor ni Apo Diyos nang idoron datayo nga agbasol. Idoron na datayo nga agaramid ti kinaimbag na. Amen. Okay, in Christ we are forgiven. Kaya't amoy jay panakailan sa ni Jesus jay krus ti Kalbaryo, he was cursed. Gaputa di jay curse tayo inala na. Di jay ti special treatment. Okay, di jay ti blessing. He was cursed. Tapno mapukaw jay curse kada tayo. Kat amoy no mapukaw ti curse kada tayo. Yes, sumaron ti blessings nga inkarkarina ka ni Abraham. Ado ti blessings nga inkarina ka ni Abraham. That through Jesus Christ, we will receive the blessing of Abraham. Okay. Hallelujah. Gapo ko na Jesus linukatan na iti bendisyon ti langit. Isong awan ti may para magtayuan. No nakareceive ka iti kinabaknang dito irabaw iti daga iti kwarta no nabendisyonan ti trabaho. Dahil tati gapo iti naramid na Jesus nga linuktan na iti bendisyon ti langit. Gapo ta iso na iti na i-curse. Gaputan mo sana nga inarami data, uray no sino kapigsam, uray no kasano kapigsam, saan nga umay ti bendisyon pinka. So nga data nga bendisyon nga dakinyam, saan mo nga iparamag. Amen? Gaputa data kat parabor ni Apo Diyos. Okay? So nga, ayan tayo, jay number 5, in Christ we have obtained an inheritance. O, adatawid tayo. Gapukan ni Hesus Kristo. Gapo ka na Yesu Kristo manan. Okay. Deta nga sirib mo, inter niya Apo Diyos deta. Deta nga pigsam, inter niya Apo Diyos ken ka. Okay. Verse 13, in Him you all trusted. Verse 11, in Him also we have obtained an inheritance. Di ba gapo ka na Jesus? Being predestined according to the purpose of Him who works all things according to the counsel of His will. Iso nga dagiti nga bendisyon. Okay? It is according to the purpose of God who works according to His word. Ninbagana patyon. Inbagana aramidan. Okay? So nga dajati bendition nga ibagbagana. You are blessed with every spiritual blessings. Gapo ken ni Hesus Kristo. Isaiah number 6 kunana, in Christ we receive salvation. Okay. Isu nga dayto yung salvation ayatan nga kakabsat. It is a gift. Okay, ado iti tao nga mangibaga mapanak makigimo. Tapno mapakawan ti basol ko. Agarami dak iti naimbag, tapno mapakawan ti basol ko. Mangtedak iti offering, tapno mapakawan ti basol ko, tapno mapalintegak. Inyapay ket that is wrong. Okay. Haan nga kasjay iti ibagbaga iti Bible. Anya iti bagbagana na ikapiyatay ko ni Apo Diyos. Nagbalintay nga nasantuan, pinagbalin na datay nga blameless, insalakan na datayo, gapu iti sauna, gapu iti naramid ni Jesus. Kat no in receive tayo dagiti nga saun ni Apo Diyos. Okay, anya ti resulta agaramid tayo iti naimbag. Kasla daytoy ko tumbler. Anya ti nakaaramida na tapno pangikabilan iti danon. Okay. Isu nga naarami daytoy tapno maikabil iti danon no inuman. Isu nga awan ti aramida na daytoy tapno agbalin nga tumbler. Ada nang aramid nga nagbalin nga tumbler. Kasjamit kada tayo. Insalakan na datayo. Tapno aramidon tayo. DJ purpose tayo nga naisalakan tayo.
So ano apay nga garamit kay tinaimbag? Because you are saved, because you are made righteous, holy. Maday dahil ti Apo Diyos. Dahil ti bendisyon nga ibagbaga na iti Ephesians 1:3.